mandibulise umoya ingcwele phakathi kwethu, ndibulise tata befundisi, ndibulise tata omama osisi iSunday School egameni lehlele Nkosi Yesu, amen. Ndikwakwamenziwa ke ndisindisiwe, ndixolelwe izono, ndamamkela uYesu ngelinye ilanga, wayinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ndisindisiwe, izulu likhaya lami. Haleluya. Amacilongo la ayanibhida, kodwa ke nomhlabelo lapha kum othi gcwele gcwele salise obukakaoli bakho insindiswa yikho eKapa ikhulele bambalwa basindiswayo. Kungumusa ukuze ndisibone ba ndisindisiwe, ndakhethwa phakathi kontanga bam. Ilokishi yenqa ngoba uYesu nenceba wafika ngexesha elihle elifanelekileyo empilweni yami, ngoba ukuphila ngaphandle kukaYesu akumnandanga, akukho mpilula ukungabi naYesu. Lento ungayijongi mhlambi ngelenses ukuthi mhlambi ngendlela yokuba ndisecaweni okanye ndiyakhonza nje, kodwa kunoYesu owamkelwayo. uYesu wafika wayitshintsha impilo yami. Ke ndathetha ndathi noba ndoluka ndabuya esuthwini ndingatshintshanga, ngoba ukwaluka uye esuthwini akutshintshi mntu. Kodwa wathi wafika uYesu baphumla abazali babo ekuphetheyo, ngoba umzali angathetha kodwa ukuthetha kwakhe akunto yanto uYesu engekho. Haleluya. Ndasindiswa ke ngaloo nceba
uyise wandenzela yona. Ndandisezonweni, ndandisithi ndidla ubumnandi, kanti ndiyazibhubhisa. Endandizibhubhisa nabo sebatshona, sesibalisa amabali. Kodwa yathi yawufika inceba kaThixo, ndandenza nema. Ngakho namhlanje ndikule ndawo ndithetha ngento endiyaziyo, thetha ngento endayifumanayo. Haleluya. Ndandisesonweni, yonke inhlobo yezono ndandiyenza, kodwa wafika uYesu watshintsha ubomi bami. Haleluya. Hey Nkosi yami, kumnandi ukusindiswa, akunzimanga ukusindiswa, kumnandi. Amen. Yazi ndikhilekelwa into ukuba ihlabathi eli beliyazincasa yokusindiswa injani. Ihlabathi lonke ngelisinzile, akumnandanga uphila phansi kwedyokhwe kaSathane. Ngoba xa ungena Yesu uba likhoboka lesono, endisono senza seungathandi, ngoba uba likhoboka aphuthi noba sewonele siso, kodwa kuba ulikhoboka uvuka usenze. Haleluya. Amen. Into yaxabanisa uSathane noThixo yaba sisono. uSathane wakhahlelwa ngaphandle ezulwini, wakhahlelwa emhlabeni. That's why sithi sizalwa sisesonweni, ngoba ihlabathi eli lileli konke ndawo, ihlabathi lilawulwa nguSathane. Nabantu abenza isono ehlabathini baqeshwa nguSathane. Nababanyele ngathandi, kodwa abana choice, ngoba uSathane uthi uSathane akanambulelo. Bayaphela abantu bakaThixo bengamakhoba ngesono, babheka engcwabeni bengakhange baphumle, kodwa loo nto yenzeka inceba kuYesu esakhulula abaninzi. Esakhulula abaninzi. Kuzokhulula abaninzi nekulevuselele. Oh Jesus. Kuzokhulula abantu. uAdam noEva bagxothwe ezulwini, bagxothwe egadini eEdeni. Ndabagxothise egadini eEdeni yaba sisono, ngoba uThixo akakho existing nesono. Nabamhlawumbe necawa yakho uyathandaza izinto azilungi. Into ebangela umthandazo wakho ungaphendulwa sisono. Ngoba inye indlela yokwazana noThixo ikuYesu. Bangabe uYesu akekho uyawuthandaza uncane, uhamba amagqirha, kodwa sasube nanto. Hayi bo Nkosi yami, indlela inye yokuba noThixo. uJesu. uJesu yedwa. uJesu yedwa. Nasindiswa ndingayifuni into yokusindiswa ngenxa yokungazi. Haleluya. Yabona umuntu kunalento ethi ukungazi kuyafana nokungaboni. Xa ungazi uba liqheko, kodwa izinto zibe zikwambethe. Haleluya. Haleluya. Make sifunde encwadini yabase-Efese chapter 2. Sisindiswa ngobabalo. Undifundele kwisixhosa esidala. Ncwadi yabase-Efese chapter 2 kwisixhosa esidala verse 1.
Jesus. Nditheka ndithetha ngathi usindiso luza ngobabalo lukaThixo. Yinto esingayidiseviyo. Yabona kunendoda eyenzelwa inceba. Indoda ekuthiwa nguMefiboshethi. IBhayibhile ithi he was 5 years old. Xa kwakufika ingqelo ethi tyayimkile, amaFilista ayithathile, ithi yayiphathwa ineni yayo, yathi yawuvezwa ndaba kuxokazela esixekweni, ibaleka yamuyisa, waphuka imilenze, waba crippled permanently. Hallelujah. Ukhulela ukhulu uMefiboshethi ephuka imilenze. Lithi izwi lenkosi after unjalo wakhulela kwindawo ekuthiwa iLodibar. iLodibar yindawo ye-orphanage, indawo yabantu abangenathemba, a place of no hope. Wakhulela khona, wayalinda ukufa khona, kodwa ngelanga wamkhumbula uThixo, wamkhumbula koDavide, wathi akusekho nembunde na esele endlini kaSawule, uyise wayeyinkosi owafela emfazweni. Lithi izwi lenkosi, wathi uZibha isicaka senkosi, wathi ukhona eLodibar, wathi ukhona phelile ngayo, esithi inyawo zakhe zifile, wathi makayobizwa, wamlanda. Hayi ngoba salwane sizobizwa nguThixo kule ndawo, sizobizwa nguThixo kule ndawo. Kunezinto ezisehleleyo ngokwahlukana kwethu. Kunabantu namhlanje abaphukelwa bubomi, akusakho progress ababini, kodwa uyasusala khona uzosenzela inceba. Wambiza wathi namhlanje uzodla nami ubomi bakho bonke. Wadla etafuleni kakumkani, wathi makabuyiselwe wonke umhlaba kayise, wathi zonke izinto ebezizikayise mazibuyiswe, nezicaka zakhe zizaba phansi kwakhe, alinyelwe. Namhlanje uyasuka lemvuselelo, uzobuyisa izinto ezilahlekileyo, uzokhuphula abantu ekufeni, uzobuyisa isimo asasenze umbone amandla wakhe. Nansi inceba kaThixo, nansi inceba kaNkulunkulu. Yafumana loo nceba la ndoda, inceba kayidiseviyo. Sisindiswa ngobabalo. Akukho nto siyenzileyo, akukho mandla wethu, kodwa inceba kaThixo. Ethi inceba kaThixo ifuna umuntu avumayo, ifuna umuntu angasuthandabuza, umuntu angasibanama umuntu empike, kodwa ayibona imeko yakhe athi Yesu ndenzela inceba. Asifunde uverse 1 sizothandaza. Nani ulidlise ubomi, elidlise ubomi. Sisikhose siqalane. Yes. Nifile nje ziziphoso nazizono. Nani ulidlise ubomi, nifile nje ziziphoso nazizono. Yabona ihlabathi ligutyungelwa sisono. Utawuzalo wabese waphethe ingubo yesono, ethi ingubo yesono ebenkosi yami ibenza abantu bafa bephila ngaphakathi ehlabathini.
kodwa uthe uYesu mayefika wafika waze wasehlisa ubomi. Uyafuna na ukuphila wena? Uyafuna nokuphila? Ngabe uyafuna nawe nokuphila? Usehlisa ubomi. Personal lento iqonde kuwe, wayijongise ebantwini, iqonde kuwe namhlanje. Uyafuna nawe nokuphila? Uyafuna wena olubabalo na? Ingaba wena imeko yakho uyijonga kanjani? Qhubeka lami. Enanifudula nihamba kuzo ngokwesimo selihlabathi. Sasifudula. Yabona xa senzela inceba size savuswa sanikezwa ubomi. Sasifudula siphila kwizono zelihlabathi. Saze senzela inceba nguThixo ngaye uYesu. Sikhutshiwe. uNkulunkulu akadingi ixesha limbi, kodwa uzokhupha ngoku. Uzokhupha. Mama lento. Xa ungenayo uYesu usekufeni. Xa ungenayo uYesu awunayo iconnection noThixo. Ngebangela ungenayo usekufeni. Kuzokhululwa wena, kuzovuswa wena, kuzobuyisa izinto ezazilahlekile. Mhlawumbe usenziwe waze wakhwilika endleleni, uSathana wasiba izinto zakho, kodwa ngoku kuthiwa buya, uzobuyiswa. Umphathi wegunya lezibhakabhaka womoya lo usebenzayo ngoku kubo abangevayo. Ihlabathi liphansi kwegunya lesono. Abantu abaphila ehlabathini abangena Yesu baphila phansi kwesono, baphila phansi kwamagunya ongendawo. Into ebangela bangabi mnandi, into ebangela bangabi mnandi kuwe kuphila phansi kwegunya likaSathane. And umtholi phansi kwegunya lakhe akukho nto imnandi. Noba ungasamelanga wakho amandla akubikho solution, kodwa nakuYesu oyisolution. Uzokhulula wena, uzoqhawula igunya lesono, uzoqhawula igunya lesono. Funa sithandaze kade esasifudula nathi sonke sihleli phakathi kwabo. Nathi asenzanga ngawethu amandla, sazalwe sisindisiwe, kodwa samkela uYesu, sahlanjwa izono zethu, laqhawula igunya lesono. Namhlanje lelo xesha lakho ukuthi kususwe igunya lesono. Siyathandaza. Esasifudula nathi sonke sihleli phakathi kwabo ezinkanukweni zenyama yethu. Ezinkanukweni zenyama yethu sasiphila ukuzithandela. Xa ungena Yesu awuna direction, xa ungena Yesu awunamalusi. Ke nathi ngenye imini nithetha apha, nathi xa usithatha uYesu uba ngumntwana kaThixo, uba phantsi kwengqeqesho kaThixo. Akusaphili wena, uphila uYesu kuwe ngaphakathi. Awusasenzela unomathanda, kodwa uphila ngawe kuyo. Ubomi buba lula, izinto ziyenzeka ngoba yena akahluleki. Sawahlulekile wena ebomini usizamela, akubekho nto ilungayo. Namhlanje uzosuswa phansi kwegunya lesono. Siyathandaza. Sisenza ukuthanda kwenyama nokwengcinga. Sisenza ukuthanda kwenyama nokwengcinga zethu. Saye ngemvelo sikwangabantwana bengqumbo. Hey Nkosi yami, njengabanye abo. Yabona iBhayibhile ithi uyise uyamthanda unyana. Ithi uzinikele kuye zonke izinto. Ithi lo ukholwa kunyana uyakudla ubomi obukunaphakade. Angakholwa kunyana selagwetyiwe.
futhi ingqumbo kaThixo phezu kwakhe. Ngamanye amazwi uhamba nje ungena Yesu, ingqumbo kaThixo ihleli kuwe. Uzawuthandaza uncane inye indlela yokuba nobuhlobo noThixo uKristu Yesu. Amen. Udinga yena yedwa, udinga yena yedwa azoqhawula igunya lesono. Siyathandaza nansi le nceba namhlanje, nawe ingakwedluli. Ke uThixo esisityebi njengenceba, uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu abasithanda ngalo thina sifile nje ziziphoso, wasidlisa ubomi ndawonye noKristu. Wanjenje uThixo ulithanda kwakhe ihlabathi, wanikela ngonyana wakhe kuphela komzeleyo, ukuze lo ukholwayo abe nobomi obunaphakade. Namhlanje le nto yenziwa nguThixo kungenxa yothando lwakhe. Nawe uthandiwe namhlanje, sawukhona kule mvuselelo kungenxa yothando lukaThixo. Nansi le nceba, uthandiwe. Mhlawumbe ebomini uphoxakele kakhulu, ihlabathi likubethile, izinto zikuqhoqile, kodwa uyathandwa lizulu, uyathandwa nguThixo. Nawe lelo xesha ngoku leba le nceba uyithathe, uzobona uthando lukaThixo, uzobona utshintsho ebomini bakho. Nalo uthando lukaThixo. Sisindiswe ngokubabalwa, wasivusa naye, wasivusa naye uYesu. Sasikade sifile, singena enzulu ezonweni, kodwa izono zethu zaxolelwa. Verse, wasihlalisa naye kwezasemazulwini, wasihlalisa naye nokuba liphila emhlabeni kodwa lihleli naye. SikuKristu Yesu. That means lento xa usamkela uJesu awamkela icawe kodwa wamkela uYesu, wahlala kuwe ngaphakathi yonke imihla yakho 24/7. Sawusemsebenzini, sawusesikolweni, uYesu uhleli nawe. uYesu uhlala nawe, uhlala nawe amaxesha onke, uhlala nawe. Khona umhlabelelo ngithandayo uJoy, kodwa uhlala nawe. Hayi, Hlala nami, hlala nami, wahlala nenkosi imihla yakhe yonke yokuphila. Xa umthatha uYesu nawe ngeke axuthwe mntu, uyawuhlala nawe ubomi bakho bonke, uyawudla naye nawe adle nawe. ewe kaloku Siyathandaza. ukuze ubutyebi obunxamisileyo bobabalo lwakhe abubonakalise emaphakadeni azayo, Ya, ngokusenzela ububele ngoKristu uYesu. jonga, njengoba sisindisiwe, asisindiselanga ukuze sibe nemali, asisindiselanga ukuze singcwatywe ngelinye ilanga kumfundisi phakathi kwenhloko zethu, kodwa kukhona izulu esiya kulo, kukhona indawo elungiselelwe thina abo bakholwayo abayamkelayo le nceba. Kunendawo abazohlala kuyo, kukho indawo uThixo ayenzela abakholwayo, eyawuthi ngelinye ilanga xa umphefumlo usihlala ngenyama uyongena uhlale ezulwini. Liyintoni ithemba lakho xa ungenayo uYesu? Mangabe uthi sawusinisiwe udlale, ithemba lakho liyintoni? Siyathandaza. Kuba nisindiswe ngokubabalwa nangalo ukholo, Sisindiswe ngobabalo nangalo ukholo, nako oko kungaphumi kuni, kusisipho sikaThixo. kusisipho sikaThixo. Ndithetha le nto asiyidizevi, kodwa sisipho sikaThixo. Kungoko
bakholwa ukuze umuntu enze ilungisa uThixo. Bapha bakholwayo ukuze benze inceba namhlanje. Cela ufike encwadi yesibini encwadi yaseKorinte chapter 5 verse 17. Sithandaze. Cela uqale phakathi verse 14. Chapter 5 verse 14. Kuba lusifingile nje uthando lukaKristu. Sigqibe kwelokuthi ukuba ufele bonke emnye. Yo. Ngoko bafile bonke abo. Ya. Verse 15. Wabafela ke bonke ukuze abo badla ubomi bangabi sazidlela ubomi. Wabafela bonke abantu abadla ubomi ukuze abo bakholwayo bangabi sasiphile nabona, kodwa baphilele yena owafayo ngenxa yabo. Kusho ukuthi safelwa nguYesu ukuze yena adle ubomi ngathi. Uvuka unzima mawusiphile. Xa usiphile uvuka unzima. Mayiqhawukile iconnection yakho noThixo kuba nzima sewukhona. Isono singumqobo esiletha ubunzima. Kodwa nansi leceba. Mercy. Siyathandaza. Wabafela ke bonke ukuze abo badla ubomi bangabi sazidlela ubomi. Bangabi sazidlela. Babudlele owafayo wavuka ngenxa yabo. Sibudlele owafayo wavuka ngenxa yethu. Jonga. Yabona uSathana unento ayenzayo. Ukubanga basithe siphila ehlabathini phansi kwegunya lesono. Kunezinto zakhe ezilapha kuthi. Lento ibangela uSathana ke ngoku angayeki usileqa sele sikholwa. Kwakule xesha ke xa wena usidla ubomi uKristu ebudla ekuwe, silahlwe izinto zikaSathana. Ngoba amanye amaxesha amaninji bangaba izinto zikaSathana lapha kuthi angeke sambona umbuso wezulu. Ubungcwele i-character kaThixo. Nansi le nceba. uSathana sesentshontsha izinto ezinkulu. Anye babe namaphupha belele ebusuku benezinto abazibonayo betsho uThixo. Abanye bencokola ubuso ngobuso. Kodwa ngenxa yezinto zikaSathana kwaze kaqhawuka iconnection. Sabela izinto zethu. Kodwa namhlanje buya. Siyabizwa kuThixo, cela siphakamise inyawo. Sizothandaza. Qobezela tata. Ngoko ke thina sisusela kweli xesha asisazi namnye ngokwenyama. Asisazi namnye ngokwenyama. Kuba ke besimazi. Verse 17. Verse 17. Ngoko ke ukuba ubani uKristu usisidalwe esitsha. Bangabe ubani uKristu usisidalwe esitsha. Ithi zonke izinto ezindala zidlule. Ithi bonani izinto zakhe zisuke zabanja. That means mawuthatha uJesu izinto zakho zenziwa ntsha. Ayinandaba lethu uphuma kwikhaya elinjani, ayinandaba lethu uma ungubani, kodwa namhlanje kwenziwa izinto zakho zibe ntsha. Hallelujah. Jesus. It's time to renew. Ungasoli. Nalo babalo. Jesus. Nansi inceba kaThixo. Nalo babalo lingasifani la. Oh, Jesus. Namhlanje kuzoqalelwa. Nansi impilo yakho. Jesus. Qala isiqalo esitsha namhlanje. Izinto ezindala zidlule. Siyathandaza. Salibo Ikanana Hengu Napa Sedibona Sedibona
Thank you, Jesus. Sivala amehlo wethu, siphambi kwenkosi, siphambi kwenkosi. Nkosi ngenzela iceba, Lord have mercy. Sisekubethandaza, Lord ngenzela iceba, ngenzela iceba, ngenzela iceba. Ndikhumbula indoda eyimfama eyabona uJesu edlula, kuthiwa le ndoda yayingaboni. Yamva uYesu edlula ngendlela, yabuza abantu ngubani odlulayo, bathi abantu nguJesu waseNazaretha. Le mfama yakhala,
bayathandaza. Kukhona umuntu angihlala luthandaza naye. Lo muntu uthi kade ndasindiswa. Lo muntu uthi ngikhona kwinkonzo yabantu abasindiswayo. Kodwa ndamele insindiso, ndamele ubudwele. Izinto zandibetha, izinto zandishaya, ndalimala. Kodwa Jesu yana kaDavide ndenzela igama. Isakhona igama, isakhona ifeva, isakhona umabalo, isakhona umusa. Ngase ndenzela igama, ngase ndenzela igama. Siyathandaza nalo muntu namhlanje, siyathandaza nalo muntu namhlanje. Uthi ndalimala, ndenzekele, ngifuna uzofuna ubukhonani, ndilimele, ngidinga ufefe lwakhe. Nenceba kuthethwa ngayo ndiyayidinga ebomini bakho. Izandla zakho benothi ufefe lwathike maluphinde libaphe impilo yami. Izandla zakho ngasibusise mama wami, ngasibusise tata wethu. Isakhona inceba ukuba uThixo bengenanceba ngayingekho lemfiselelo. Ubukho balemfiselelo uzabonisa ukuba noma sawonde kangaka uThixo usenenceba. Siyathandaza, Jalimala, Lord, I need your mercy. Izandla zakho namhlanje kuyakhavarishwa. The grace of God is in the house. Iyabakhavarishwa baze, iyabakhavarishwa abahlukile lindubo, iyabakhavarishwa abantu ababethakeleyo. There is a mercy. Izandla isondelele phambili, olophakamisela ingalo zakho sizokunika umthandazo. Uyabuya namhlanje, uyabuya namhlanje, uyabuya namhlanje. Akalahlwa kwaphela uThixo. Uyabuya, uyabuya. Alabisela phambili, khawuleza usondele, babeli bezandla zakho. Siphela kumthandazo. Sendiyibona inganana hengula phakathi sandala sikhalisa. Sendiyibona inganana, sendiyibona inganana. There is a mercy. There is a grace. Grace of God. Ikona yafumane. Ikona babalo. Unafuna usala lekawabulo. Ikona leto. Ikona usafe. Ulizandla siyathandaza. Ulizandla siyathandaza. Ungasondela ngaphambili. Ungasondela phambili. Usinhliziyo yakho. Usinhliziyo. Uphethe lamanzi. Uthi Nkosi ndiyabulela ukuba ndingelafa. Uphinde uyilande impilo yami. Nkosi ndiyabulela ukuba ndingelafi. Uphinde uyilande impilo yami. Nkosi ndiyavuma ukuba ndingumongi phambi kobuso bakho. Ndiyamamkela Yesu, ngena enhliziyweni yami, ngena ebomini bami, ngegama likaYesu.
waseNazaretha, kelela izono, kelela amatyala wami, kelela izenzo zami ngegama likaJesu waseNazaretha. Nkosi Yesu, ngena ngaphakathi uhlambe impilo yami, ngena ngaphakathi uhlambe izono zami ngegama likaYesu waseNazaretha. Namhlanje ndiyakholwa ukuba ndingumntwana kaThixo. Namhlanje ndiyakholwa ukuthi izono zami zixolelwe ngegama likaYesu waseNazaretha. Cela sithandaze sonke sibulele Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, sibinikaza nokudumo, sibinikayo kuhlonipho. Thank you, Jesus. Baba siyabonga, Baba siyabulela, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngegama likaYesu. Hallelujah. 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 Uphuma lufanele, ikhaliphi lufanele, ikhalete namandla. Hallelujah. Hallelujah. Uphuma isibongo, ikhaliphi ulufanele Thixo ngegama lenkosi Yesu. Wasathandaza zasimba selule izandla sonke, phakamisela izandla zakho mfundisi isimo zokuba ulumlomo nawe ngegama lenkosi Yesu. Lule izandla zakho zobonga mfundisi isimo thandaze ngegama likaYesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Uhlobo lemimoya, yonke ihlobo lemimoya eyakhela ngosizwe ngegama likaJesu waseNazaretha, sihlakaza yonke esibelethweni sominayo ngegama likaJesu. Bonke abagulayo Nkosi bebanjwe izimo zexesha, Baba bayakhululeka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyaphila amandla